Hon kisak kawmkawm un a, tuni tak kisak didan kon sim khe di. Hun nihna Sintawpni, October ni 18, 2024, a hun dak 6 leh minute 15, hun kem H Kambiaklun kei ka hi a, gelhluttu Heutunu Ngailawmching, pan a thumna Unaunu Chingngaihvung, phatkhawmna worship team 2024, vaidawnna Heutupa G Biakthang, thilpiak lantu Upa T Khupzabiak, huai banah phatna la Unaunu Chinsanpal a kipan om ding a, huai banah seminar hiai hon laksak dingin Heutupa Thangomang Valte, a banah hun khakna Upa T Khupzabiak, hiai tan a di kizat didan. I hon lut lelte i ngak zual ding a, kinohhuai lou in kingak ahi. Tuna i pan a thumna hon nei dingin i Unaunu Chingngaihvung amah hun i pia hi, a ban worship team te'n hon la suak ngal dingin ka ngen ahi. Thumna i nei pah diu. Thumna i nei pah diu. Toupa, tunite hun hoihtakte na hon musak a, ni nih ni tanpha Toupa damnate na hon piak nawn ziakin na tungah kipahthu kon gen ahi. Toupa, hiai ka kikhop hun sung uh a bul apan a tawp tanpha Toupa, subuai thei chi tuamtuamte lak apan Toupa'n veng inla, sung leh pua a subuai theite lak apan Toupa'n veng inla, huai banah Toupa, nangman hiai a program a tan neite amau tan chiat Toupa thu subuching a na deihna bang a zat ahih theihna ding nangman ompih inla, huai banah thugentu ding leng a muk a kamte nangman zatsak a, nangman kem a, nangman a kiginkhawlna bangbang genkhe thei ding nangman ompih in chiin. Deihse lua ka genkhelh hiam a om leh hon ngaidam a, na deihdan a ka genkhak omsunte koute ading hon vualzawlsak in chiin Toupa Jesu Khrist min in kong thum hi. Amen. Nitak pha. Tuni takin a la thum in Toupa min phatna na nei lei chia. A siangthou pen, a vanglian pen Toupa phat ding a kisai hi in a. I hon neih teng leh i tha teng toh, sauti in a i vekin i ding pah aw. I la masa ding in a, a siangthou pen kiang ken hon zuan ning, hon zuan ning belamnou sisan vang. Chiin Toupa min phatna na nei masa ding. A siangthou pen kiang ken hong zuan ing, hong zuan ing belamnou sisan vang. Hong zuan ing a kiang hong bia ding in, hong zuan ing vangliatna pia ding. A siangthou pen kiang, thou pen kiang ken hong zuan ing, hong zuan ing belamnou sisan vang. Hong zuan ing a kiang hong bia ding in, hong zuan ing vangliatna pia ding. Toupa hong bia ing, nang hong bia ing, Toupa hong bia ing, nang hong bia ing, na min siangthou, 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 na min siangthou hi, na min siangthou, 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 na min siangthou hi. A siangthou pen kiang, siangthou pen kiang, ken hong zuan ing, hong zuan ing belamnu sisan vang. Hong zuan ing na kiang, hong bia ding ing, hong zuan ing vangliatna pia ding. Tuna i program a ban ah i pai suk ngal dia. I vaidawnna i hiai hon neitu ding a i Vice Chairman heutupa G Biakthang, amah hun kon pe dia. I thohlawm dongte'n a i thohlawm don dong ngal leu maw. Toupa'n hun pha hon pia. Sa leh gal laka khosa i hi a, huan ah khovel buai theihna kawmkal a khosa i lai in leng Toupa'n i thumna i ngetna teng dawngsak in a, tukum 2024 BYF Day program hun bangtan hiam paisa in a gelkhol Toupa'n a tak gam hon pi ta, hiai tan a pina i tang ziakin a, Toupa pina, Toupa hoihna i tunga tang ahi chih i muh theih manin a, i biak Pathian tunga kipahthu gen in a, amah thupina i pe masa hi. Huan ah hiai hun zang ding a i gel lai in a, hunpi zang ding a ngaihnatna lian pen toh in a chial i heutupa leng i laka mel mu thei om ta, kipahhuai sa a. Amah thei kha nailou, a mu kha nailou bang leng om kha ding i hih manin a, aman hong dingsak henla. Hong dingsak henla. Nunglam leng a kuan leh maw. I tuailai tengteng in a, amah i vaidawnna in a i khut taklam chiat lik leng chi hi. Tuailaite'n kon a vaidawn uh hi. Huan ah tuni ta a, tutung hiai BYF Day zang ding a hong pai, a biktakin a tan nei tuamtuamte, huan ah group chia kipat a tuailai hong paikhawm, ka tuailaipi hong paikhawmte, huan ah nu leh pa, tuni tak a hong uapte, ahihkeileh upate hitaleh tuni a hong paikhawm tengteng noute, i Toupa Jesu Khrist min in a BYF committee sik leh tang in a kon na vaidawn a, in a chibai kon na buk ahi. Hiai BYF Day i sinna tungtawn in a, la tungtawn a biakna phatna i piakte, Toupa biakna phatna, Toupa biakna phatna, pomtak biakna phatna hi henla, a la i sakkhiat dingte, a thu i kisinsak dingte hitaleh, a thutak i genkhiat dingte, tam thei pen hamphatpih thei dingin a, Toupa'n i tan chiat hon vualzawl leh ka chi ahi. Hiai tengin ka hun zou di, ka kipak e. Tuni, van om Toupa Pathian, tukum Tuailai Day hun nihna zang ding a hong paikhawm tuailaite kipat a thilpiak hong tawikhawmte, na dohkan siangthou a lui omte ziakin na min ka phat a, Toupa na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Petute na vualzawlna toh ompih dingin amate ading ka hon thumsak ahi. Hiai thilpiakte Toupa na gam sum ding a manpha taka zat dingin na khut tha leh thilhihtheih ah ka hondamtu Jesu minin ka hon lan uhi. Dena i worship phatkhawmna hun nei la na la ka na hahsak lou kha ka heu sim a. I kon pau thiau thiau sim leh na ngaisiam leu chin he, kon chi masa zi in de. I ban ah i pai suk dia, i tuna i phatna la siam taka hon hoih dingin a i unaunu Chinsanpal amah i sam ngal ahi. Pathian min phatna dingin a, Na upna zahzah chih la kon sa di. Nisim ka nuntakna, khatvei leh nopna tuak in, khatvei leh dana tuak sin. Hi sim lei nuntak zia maw, ka tuak khak thu khempeuhte, lungkiat thanemna vive, Toupa theilou a piang om kei. Ahihhang, hong gum Toupa ken om ing, na khempeuhte a khut sung om chih thei ing. Na upna zahzah, Toupa'n hong sem ding. Toupa'n thei khin hi, na vai khempeuhte, na upna zahzah, Toupa'n hong sem ding. Ama zia bangin hong sem lel ding hi, amah nguak in. Na tup na gelna khempeuh tangtung chi om lou maw. Khatvei thasat in hanciam, Toupa'n hon zawhpih ding hi. Khatvei thasang kikou in, lungkiat thanemna veng ding, gualzawhna in nang hong ngak hi. Ahihhang, hong gum Toupa ken om ing, na khempeuhte a khut sung om chih thei ing. Na upna sangsak Toupa'n hong sem ding, Toupa'n theikhin hi. Na vai khempeuhte, na upna sangsak Toupa'n hong sem ding, ama zia bangin hong sem lel ding hi, amah muang in. Ahihhang, hong gum Toupa ken om ing, na khempeuhte a khut sung om chih thei ing. Ahihhang, hong gum Toupa ken om ing, na khempeuhte a khut sung om chih thei. Na upna sangsak Toupa'n hong sem ding, Toupa'n theikhin hi. Na vai khempeuhte, na upna sangsak Toupa'n hong sem ding, ama zia bangin hong sem lel ding hi. Na upna sangsak Toupa'n hong sem ding, Toupa'n theikhin hi. Na vai khempeuhte, na upna sangsak Toupa'n hong sem ding, ama zia bangin hong sem lel ding hi, amah muang in. Toupa'n thupina tang ta hen. Unaunu Sanpal, Chin Sanpal tungah kipahthu i gen a. Tamzaw sem awi thei zel in a Pathian in a hi vualzawl hen i chi ahi. I a ban ah i paisuk dia, i seminar hun ahi ta. I hiai hun ah i heutupa Thanggoumang Valte maw, aman a i a hun chil lou hial in a i a kisakholhna bangbang toh i a hun hon la din amah ka sam ahi. Nitak pha. Kipahhuai takin a Toupa'n hun ei hon pia a. Tuni tak hun seminar hun pan thei din i om a, kipahhuai ka sa hi. Pai mah maw. Sound system kha hoih a hoih ahi. Ka thugen ngeilouhna mun a ka va gen chiang a hi, a sound system khong complain sek un chin. Chowkidar te chi dia, mic operator te a buai a buai sek ahi ua. Hileh a hoih a hoih ahi. A kipatna hi a hoihlou kon chi dia. I tuni tak i topic di ta leh zing chiang hi ta leh, a ban a i gen dite leng lunglut huai mahmah leh tulai a ding a poimoh ka sak mahmah leng ahi a. Kilawmna khat leng ka nei a. Lehlam tak a, i chih dan a mi ba a, a khi lai chia program a det, a dot, a dot a i chia neite ka hi kei a kei. Thugen mi lou. Library khong a kivei nulnul in laibu khong remte lawi khat ka hi a, nidang in a. Chih leh mi kidaih lou ziakin warden khong a i om tou leh hi hostel bang a leh ut leh ut lou a gen gen maimah ngai khat in a om a. Chih in a i thugen a hong om tou. Polam a pawt khol lou, huaiziak a hon theilou leh tam a tam din ahi uh tuailaite lak a leng. Hon thei hetlou leh om din ahi ua. A sung a teng den. GBC a ka khanglian a ka chi dia. 98 mi khenkhat pian mah maw leh. 98 in ka lut a, huai nung pawt nawnlou. Hostel a i chia om in, hostel a ka om zoh a i chia. Warden khong a pang tou in hichia, tu tanpha hichia om ka hi a. Huaiziak a polam a hon theilou leh na om di ua. Kei leh polam hun tamzaw kha mai ngal lou lawmlawm lou ka hi. Kon chi dia. Hileh polam a kikhop chih khong chu nuamsa mahmah a ziak chu hichia. A sunga hi ki free lou ahih chiang a maw. Discipline nuai a om det khat hi mawk hi'n chin. Huai ban ah hi, ka omna mun ua hi, i pau leng ka zang thou na ua hi lele, a gu ka zang ka hi ua. Ka pau kha, student te mah bang a naupang te thou ahi. A mun a teng lut, teng den i kihih ziak in a maw. Huai kha na hon theihsiam zek di uh om ding ahi, ka chi a. Tutung ka kilawm mahmahna khat chu a biktak a hiai Pathian. Tuni tak a i et ding Pathian. Khovel pathiante lak a, ahihkeileh pathian dang tengteng lak a bang hang a, bang ziak a Jesu Khrist chih hi mawk in chin hiai kha. Lunglut huaipi leh tulai a ding a poimoh mahmah khat ahi a. Pathiante, pathian dangte sang a Jesu Khrist tungnun zawk nang gen dia kisa. Hih ziakin leng pathiante leng, leitung in pathian a chihte leng, kisan mahmah uh ahi ding a, ka ki prepare na hi exam zoh diakdiak a gelh khong, a gelh khiak leh, a dangdangte khong, pat sawm a ka om hun in ahi. Damdawi in lam bang a va duty ngai thethup sun leh zan bang a va ki om. Huchi kawmkal a, huai lam vai veng i chih leh, sihna tuamtuam innsung bang a, deihhuai lou pipi, tukal bang a hong tung. Chidan den ka lungsim kha, nakpi takin a sukbuai in a om a. Hileh tuni takin a dam takin a kei kon tel thei a. Kipahhuai ka sa ahi. Laisiangthou mun khat i gen ding a leng poimoh mahmah. Mun khat kon sim dia zoh chiang a mun dang khat, a zoh chiang mun dang khat. Deuteronomy bung 6. Jesu Khrist gen din bang ziak a Deuteronomy phen dek i dia leh chih khong na na ngaihtuah khak uleh. Deuteronomy bung 6 chang 4 ah. Ken biai ka zang laklawh kha a. Sunday school ka kai chiang a chu biai lou pen zang thou ka hi. Kei personal a biai ka zang a, nou zat tawh kibang lou ding ahi. Ken ka hon sim di aw, i tawi uh a kibal lou ziakin sim khawm thei kei dia. Chang 4 leh chang 5 na i sim dia. Israel aw, za in, tangtawn Toupa i Pathian uh, tangtawn Toupa khat omsun ahi. Na lungtang khempeuh uh leh, na hinna khempeuh uh leh, na hatna khempeuh un, tangtawn Toupa na Pathian uh it un. A chi, tangtawn Toupa na Pathian uh it un. Johan, Tanchin Hoih Johan bung 1-na, chang 1-na. I theihsa sa leng ahi. A chilin, a tungin thu a om a, tua thu Pathian toh a om khawm hi, tua thu Pathian ahi. A chilin thu a om a, tua thu Pathian toh a om khawm a, tua thu Pathian ahi. Johan bung 3 chang 16 i theihsa sa. Ahang hiai ahi, Pathian in leitung khuavan nuai a it, a it mahmah manin, a tapa tang neihsun a pia hi. Tua bel amah um mi khempeuh in mangthang teitei lou a tangtawn hinna a neih zawkna ding ahi. Mangthang teitei lou a tangtawn hinna a neih zawkna ding ahi. Pathiante i ngaih, hiai topic ka theih tungin ahi. Pathian thupina, Pathian poimohna, leitung mihingte ading a Pathian bangchi lawmlawm a poimoh ahia chih hi ka ngaihtuah a. Huai Pathian i neih ziak a bangchidan a hing i hia chih khong i ngaihtuah suk leh, Pathian hi poimoh pen mah, sahkhua, i sahkhua hi poimoh pen mah ana hi. En leuchin leitung khuavan nuai a mi tengteng en leuchin sahkhua neilou ki omlou. Sahkhua neilou i chihte leh Pathian gingta lou i chihte leng a huai a gintak louhna un a hinkhua uh control thou. A gintak louhna pen un amau chil thou ahi. A gintak louhna pen un amau thunun thou. Huaiziak a i Pathian in a hon thunun vek. I Pathian a tuam a leh thununna tuam a ki om. I Pathian a tuam dungzui a biak dan tuam, kivaipuak dan tuam, a minamte, a mipite kivaihawm dan tuam, innten louten ah, i kiten dan tanpha ah, nupi neih zah tanpha ah, zi neih zah tanpha ah, i kichei dan tanpha ah, i lu tuam leh tuam lou maw, huai tanpha, bangkim i nek i dawn tanpha kha huai Pathian a kipat a hong pawt khia. Huai Pathian deihdan a, i biak Pathian pen deihdan a kirem tou ahih ziakin a, Pathian poimoh petmah mihing leitung a mihingte a dia. Huchi ahih lai a, tulai khovel a a buaihuai mahmah nawn chu, sakhua tengteng kaihkhawm di, sakhua tengteng kituak taka om di, Khristiante leh nak taka a gentu kihi ahi. En hiai lam khawng ah, saptuam tuamtuam leng nakpi takin i na kikhen lai a, min sakhua na tawm leng, ki-it taka, kihou thei taka tonkhawm a, i biak Pathiante kizahtak tuahsak a, i values te kicopy tuah a, a tuamtuam hilou ahi chia, citizen khat bang a, mihing khat bang a, pawlpi khat bang a hinkhawm di khawng ana gen ta uh maw. Ei Khristiante lak mahmah leh huai gen om ahi. Huaiziak ahi, ei Pathian pen hi kizuakzuak mai, kizuakzuak mai. Ei a betute lak na tawm a leng, a thupina, a tuamna kimu thei nawnlou. Bangchi ziak, bang ziak a ken hiai be di ka hia chih leng a thei nawnlou tampi a om a, huai a Pathian bia kihi top mai. Ahihkeileh i pate hiai zon a na om ziak ua, i nute hiai Pathian bete ahih ziak ua, hiai Pathian bia. Jesu Khrist Pathian a na neih khak ziak ua Jesu Khrist bia kihi maimai. Tampi ki om di ahi. Jesu Khrist kua ahia chih leh thei taktak lou maw. Bang ziak a ken Jesu Khrist be ding ka hia chih leng a theilou tampi ki om di. Huai i chih lai in a, i paidan kha neng chi kon gen leng, thugenna leh lou, seminar a lah hilou, teaching lah hilou, huai kal a ngaihkhiakna na siam le uchin, ken ka hihtheih tawp a kon suah hi, kon chi dia. Huchia, i om lak a, Jesu Khrist i theihsiam taktakna dingin a, a hihna taktak i theihna dingin a, i Old Testament Pathian, i thukhun lui Pathian a kipat a i pat poimoh ka sa, huai a kipat in a gen leh uthuai ka sa hi. A ziak chu, bang ziak ahia chih leh, leitung khovel a, sakhaw kinai penpen i chihte, Judaism i chih, Judate leh Khristiante kihi. Maw leh. A kibatlouhna chu, Judate'n a Jesu Khrist a pom kei ua, Khristiante'n Jesu Khrist a pom. Old Testament Pathian i pom pen kibang thou ahi. Hilele New Testament a Jesu Khrist hong om a kipat a kha, a hong om a kipat a Khristian kichi hong piang khia a, huai a Judate leh Khristiante i biak hong kibang lou. Hilele unau mahmah, i tawpna di leh kibang hi maithei ahi. Hilele saptuam hun a om ziakin a eite i hampha a. Huai mah tak ahi Jesu Khrist i biakna. Huchilou a, Juda leh Khristiante ban a, i kinaihpih penpen chu Muslimte ahi a. Islam sakhaw zuite. Hiaite chu kinai petmah kihi. A kibatlouhna leh Jesu Khrist mah hi thou. I Pathian min leh kibang, Allah toh Yahweh kibang chi zenzen lou ka hi, hileh a tung a i Pathian min leng kibang. Suangtubulte leh kibang. Judate suangtubul leh Muslimte suangtubul leng kibang. Huaiziakin a, tulaitak a sakhaw khang penpen kichi kha Muslimte hi a, sakhaw kiam pen i chih kha Christianity hi zel thou ahi. Tulaitak a khang hat penpen Muslim. Tumlam gam ah Muslim a kibehlap mahmah a, Islam sakhua hat petmah, Allah in gam kek nang mahmah in, Christian biakin tampi Allah biakbuk suak maw leh. Midangte'n leh gengen ta ve uleh maw i gam sung ah. Huai kha bang ziak a hichi lawmlawm a mi'n Allah ana deih ua, ei Pathian, i Jesu Khrist toh, i Old Testament Pathian toh bangchidan a ana theikhial ahi ua, ahihkeileh ana mekmat ahi ua chih khong. Frederick Hawkins in bangchi a dong ai chih leh, bangchi gen ai chih leh, Muslim Pathian leh Christian Pathian kibang hia chih dotna hong om leh, a diktak a dawng di hileh hi i chih a ngai di, chi hilhial te lai. A diktak a dawng ding hileh hi i chih a ngai ding. Bangziak ai chih leh, Allah kichi pen El a kipan hong kipan suk, hong pai suk, hong pai suk a, Syriac a hong kigen chiang Allah hong tung. El, Elo, Elohim, El, El a kipante kha Allah genna toh kibang. Amau hong lau ei chu. Huaiziak a Muslim ten amau Pathian a gen chiang, Allah Pathian a gen chiang ua bangchi ai chih leh, bangkim siamtu, Genesis bung 1 a siamtu Elohim, El a kipan ahih ziakin a, amau Pathian toh a min kibang. Genesis bung 17 Abraham kiang a kilak, kei El Shaddai ka hi. El, Kanan ten leng El ana chi tei thou ahi. Elohim leng ana chi tei thou Kanan ten leng. Huai hun vel a Abraham tan a, Abraham khang, Isaac tan a, Ismael a, huai ang ka khe pan chi aw. Muslim te toh. Huaiziak a Abraham khang tan a Pathian min El, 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 El. Elo khong kichi, Elohim khong kichi, El Shaddai khong kichi. Huaiziak a hi Muslim te toh i Pathian min kibang. Huaiziak a Muslim te leng, kou Pathian ahi hiai. Israel te Pathian kha. Kou Pathian ahi hiai, kou biakpa Pathian ahi. Juda te leng kou biak hiai ahi. Himahleh amau a hong kibatlouhna uh chu Israel a hong om a kipat a kibang lou un. Bangziak ai chih leh, Mosi heu a tuipi san hong kan ua, a hong pai un a. Ahihkeileh, Mosi Pathian in a sap in a. Pathian Mosi lak a kilak a, bangchi ai chih leh, kei Yahweh Toupa ka hi, Yahweh Pathian ka hi, Jehovah Toupa ka hi. Hiai min in na pu pate lak a ka kilak nai kei. Hiai Jehovah ahihkeileh Yahweh in a, hiai min zang in na pu pate lak a ka kilak nai kei. Amau lak a kilakna chu El, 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 El ngen ngen ahi. Hagar in Pathian a muh El Roi ei ve. Pathian a hingpa, Pathian mu theisakpa a chihna ahi chu. Huai a tuikhuk a muh a pang. Pathian kei hon mupa, kei tuikhuk hinna hon musakpa. Huai Pathian a hing ahi. Hiaite tengteng a gen nang a hi huai Pathian min dia kha El Roi ana chi. El ngen ngen a kipan. Hileh Isak suan, Jakob suante, huai a Mosi heu a, a hong pawt un a Pathian, Jehovah Pathian ka hi. Huai chu, a hong pai suksuk a Jesu min hong kilakkhiatna leng hong hi a. Bang ai chih leh, hondamtu Pathian ka hi. Kei, huai hondamtu Pathian, tantu Pathian ka hi, chi'n hong kilak a. Huaiziak a Muslim te'n a huai Pathian ana neilou uh ahi chu. Pathian kibang i chih chih pen kha, a min kibang hi lel, nidang a min Pathian, en leng Pathian i chi dia. Hiai a, midangte Pathiante leh Pathian kichihsak tou ahi. Pathian kichi word khat a i gen ziak a huai i thil gen pen, i mi gen pen kibang chihna hilou ahi. Huaiziak a Muslim te'n El a chih pen uh, huai hun lai a Israel te'n leng, amau Pathian El ana chi thou ahi. Hileh Israel te Pathian kha, Elohim leng ahi a, den a i chih tengteng leng ahi a, i Muslim te'n a gen Pathian tengteng uh, huai kia leng hilou a, Yahweh Pathian, Jehovah Pathian ahi. Muslim te'n Jehovah Pathian neilou ahi. Huaiziak a huai mun a, hong kikak chet ahihman in a, Muslim Pathian leh Juda Pathian kibang teuh lou ahi. Hileleng, Western gam a, tumlam gamte'n a kibang ana sa uh. Kibang sa uh, chin huaiziak a tampi en Muslim i chih, Islam sakhua huham mahmah i chih lai a, mi tampi huai lam a kipia uh. ISIS te lak khong a leh, Britain te khong, Sapte khong a tel ve ua leh maw. Kipe mai uh ahi. Hileleng, den chiangin leh i gen dia. Hiai Pathian toh, ei Pathian kibang lou hi. Hiai Pathian, Allah Pathian leng, a kigen teng a bangchi a kigen ahihleh, kei hehpihtu Pathian, mi gitna hau, chitna hau, hehpihtu Pathian dan ngen a Allah Pathian leng kigen sam ahi. Hileh Israelte Pathian leng huai dan mah. Hileh leng, Isak a, Jakob a, a hong pai a, Israelte lak a thukhun a hong bawl taktak uh chu kei, El Pathian kia leng ka hi kei a, Jehovah Pathian, Yahweh Pathian ka hi. Huaiziak a midangte'n El Pathian a a neihte uh, huai bangbang Pathian hilou ka hi, a chi ahi. Huaiziak i Pathian kha kibang lou. Hiai ah Deuteronomy bung 6 chang 4 ah thugen khat a om a, huai chu Pathian minte lak a khat, Pathian hihnate lak a khat, i theih mahmah ding a khat hoih. Israel aw, za in, i Pathian khat ahi. I Pathian khat ahi, a chi a. Huai pen hi hon gen chiang leng uthuai ka sa. Old Testament Pathian a chiang phot ni maw le. Kei Pathian khat, i piak Pathian khat ahi. Huai khat kichi pen hi, echad, senior pawl heutu bang na om uleh na thei di ua, senior pawl a kipat a lut tou, ana mangngilh nailou, mangngilh nailou na om uleh, leng na thei di ua. Trinity khong i zilna a kha, Elohim kichi kha, Pathian tampi genna ahi. Eloh pen khat ahi a, Im, I am pen tampi genna ahi a, khat sanga tamzaw. Seraph i chih, seraph khat ahi a, seraphim i chih, seraphim tam, seraph tampi genna hi seraphim ahi a, seraphim te chih chih ngai nawnlou hi chih khong i gen uh maw le, senior pawl a. Hi doctrine i sinna a. Cherub leh cherubim, khat sanga tamzaw. Elohim i chih leng, Trinity genna kizangin Christian ten, Hebrew ten a, ahihkeileh huai a Canaan te khong leh Muslim te khong in bangchi gen ua i chih leh, hiai Elohim te, Echad te, bangchi gen ua i chih leh, hiai Pathian kichi kha thupi mahmah in chin, amah a kilatna nak thupi lua. Nak thupi lua in chin. Huaiziak a khat a tun khawm zoh vual lou, amah lah khat hi ngal. A genna uh ahi. A genna uh ahi. Thil tampi kigawm khawm, khat a om khawm. Huai mah bangin, i Pathian, Echad Pathian ahi, i Pathian khat ahi chih Mosi in a gen kha. Hei, i Pathian a lungkim un. I Pathian kha khat ahi. Khat chauh Pathian ahi a, huai Pathian khat pen kha a kigawm Pathian. Mi tampi kigawm hilou a, huai Pathian khat hihna tuamtuam nei Pathian ahi. Ei Christian ten i et kik chiang un theology a, doctrine a i et kik chiangin a, Trinity genna in i zang a, huai leng ahi kha ding. Israelte khong, huai a Old Testament theihsiamna taktak a bangchi kigen hiam i chih leh, Baal i chih khong leh a dangdangte, pathian tuamtuamte, Kanaan ten pathian tampi a nei ua, Egypt ten a leng, Aigupta ten leng pathian tampi a nei ua, hinna pathian a om a, sihna pathian a om a, lou bawlna lam a lohchinna pathian a om a, chiphatna pathian a om a, ni pathian a om a, kha pathian a om a, lei pathian a om a, tui pathian a om a, maw ganhing pathian, a chi tuamtuam ganhing leh bokvak pathian, bokvak ganhingte pathian, huai bang a kilak pathian, ahihkeileh kheli nei pathian a om a. Huaite tengteng amau utna, amau nekzonna tung, huai tungtawn a, nekzonna toh kisai a, amau pathian, huai pathian toh kisaite kha betuam uh ei chu. Betuam chiat uh. Hiai a, Hindute leng hi thou. Kidouna pathian a tuam a om a. Maw le, kidouna pathian a tuam a om a. Zi leh pasal kineihna ding a pathian a tuam a om a. Chiphatna ding a pathian a om a. I laisiamna ding a leng pathian a tuam om lai ding ahi. Melhoihna ding a leng pathian a tuam om maithei maw le. Nam tuamtuam ten pathian tampi a nei ua, hileh ei Pathian, Old Testament Pathian chu Bang Pathian ahia chi a i chih leh, Pathian khat hihna tampi nei. Hihna tampi nei, huaiziak a a verb pen kha singular ahi a, khat kia genna ahi a, himahleh huai a noun pen kha collective noun ahi. Collective noun ahi a, e khat, khat chihna hi lele tampi a khat hi thouthou ahi. Huaiziak a i biak pa Pathian, Old Testament Pathian kha khat, a vek a kidaih. Chiphatna ding a leh khat. Chiphatna ding a leh khat. Huai banah, lou bawlna lam a leng khat hi thou. Kidouna a ding a leh Pathian khat. Pathian bukim petmah. Suang lak a leng tui pawtsak thei Pathian. Suang Pathian hi thou, amah leng. Tui Pathian leng hi thou. A tuam biak ngailou, huai Pathian khat bia i hi. A hamphat dan, Israelte a ding bang a leng, a hamphat dan. Pathian dangdangte lak a kilak, kithoihna a bawl uh ngailou a. Pathian khat lak a a kithoih uleh, lam chiteng a, a hinkhua pumpi ua ding a kidaih Pathian, huai bia uh ana hi. Hiai Pathian kichi kha, Pathian nunnem ahi a, nunnem petmah Pathian ahi a. Mite'n a hiai Pathian, Joshua hun lai bang, Old Testament hun lai khong a et chiang un a, hiai Pathian sisan suah Pathian ahi, mulkimna bei Pathian ahi, tualthat Pathian ahi, a chi ua. A dikna chiang leng a om, i chi phot di a ziak chu, Old Testament hun bang a, a vek ua na thah ding uh ahi. Na hinghawi hetlou di uh ahi. Hinghawi a neih ziak bang ua leng Saulte bang tai thuak chi aw. Huai Pathian hi mawk ahi. Huaiziak a a theisiamloute'n a, a huai a thilhih tan a, Old Testament Pathian ana thei hial un chin. Huaiziak a mi tampite'n Old Testament Pathian hi sisan suah Pathian, sisan duh Pathian, tualthat hat Pathian, a ut dandan a vaihawm Pathian bangin ana mu ua, hileh hi zenzen lou ahi. Kanante, bangzah taka Kanante tunga zai doh a chih i theih ut uleh, Genesis bung 15 sim le uchin. Hichi'n a Abraham kiangah Pathian in ana gen a, ni khat ni chiangin a Kanan a ka hon ka pi lut ding, kum 400 nung chiangin a, kum 400 nung chiangin a ka mite, na suante, huai a sal a a tanna gam ua kipatin a ka pi kik ding. Ka pi kik ding, a chi a. A ziak chu bang ziak ahia chih leh, Amorte huai a Kanante a genna. Amorte khelhna hi a tawp tung nailou ahi. Amorte khelhna hi a tawp tung nailou. Pathian in kha hiaite khelhna hi ngak chenchen, ngak chenchen, zai doh zou petmah, kum 400 val mawngmawng Pathian in hiaite tunga gawtna pe lou a ana om ahi. Huaiziak a Pathian gawtna chi khat ahi. Pathian in Israelte vualzawl kawmkawm a lehlam a Kanante a gawtna ahi a. Kanante hiai leitung khovel a om ding a tak nawnlou huai a gawtna ahi a. Huaiziak Kanante a hon mawngmawng hilou, Amorte a hon mawngmawng hilou ahi. Pathian dan, nakpi taka Pathian mel hemsak. Pathian in leitung a bawl a mihingte a bawlna san pen nakpi taka ana taisan un, Molek pathian lak bang a chu hinna ana lan uh, a tate uh piangtung bang. Huai a Molek khut mong a, tau kikoih a, meikuang zuazua om huai zawn a, a pathian, a tate uh bang ana lan uh ahi a. Numei a thangtat pathian ahi a. Nakpi taka Pathian biakna di ua numei a thangtat uh. Huai pathian bete ahih ziak un a Pathian in zadah mahmah in a, kum 400 mawngmawng, a zadah tawk leh leng kum 400 val ana zai doh. Huai kia leng hilou in a Genesis bung 6 chang 1 ana sim uleh, Pathian tapate leh mihing tanute a kingai un, a kipawl un, tate a hon nei ua, tanglai a milian, mi hat, Nephilim te ahi uh. Mi thupite ahi uh. Pathian kha, huaiziak a hong paisuk in bung 7 a tuichim hong tung toh kibang ahi. Tuichim a tung lai a mi hiai zahzah si uh, Pathian mulkimna bei Pathian chu hi thou ahi chih thei ahi. Hileh hoihtakin ngaihtuah le uchin, Pathian a nak zai doh dan. Mihing tanute leh Pathian tapate a hong kingaih lai un a, Pathian in zadah mahmah, zadah tawk leh leng action la lou ve, that lou. That teuh lou, ei lawi khong hi leh chu huai a clinic khat a tanute abortion hihsak leh i tam maithei ka maw i gam a. Ahihkeileh hi maithei. Huchi khong khi ei chu. I deihsak louhte toh kingaih uleh chu i siang theihtheih, i siang ki hi mai. Ki hi dan ahi tulai leitung khovel a. Hileh Pathian in kha zadah mahmah in chin, a tate uh leh that lou in chin, amau tung a leh action la lou in chin. Huaite a khang a khang a mi thupi hisak lai ei chu. Kum bangzah kivei di, huai a kingaih lai uh toh, a kingaih tung uh toh. Pathian in huai a huaite tung a action a lak kha. Mi thupi taktak a khang a khang a mi thupi suak mawk uh ei chu. Huaiziak a hiaite kikal a Pathian bangchituk a na heh man ahi di. A nak zai doh dan, Old Testament Pathian kha huham Pathian hi zenzen a, zai doh Pathian ahi a. A tawptawp a tung chiang a action la maimai ahi. Israelte leng nakpi takin a gawt a, himahleh nakpi tak a a itte ahi ua. A zai doh zou mahmah, a zai doh zou mahmah, a zai doh zou mahmah, tawptawp chiang in, hiaite chu bang hiam ka loh kei leh ken mangngilh petmah di ve ua chih chiang in a, haksatna khuk a hia. Huai haksatna tungtawn in Pathian a hon zong kik ua. Hichi amah toh ki-it tak a hing khawm zel. Huchibang Pathian ahi a, zai doh zou mahmah, a gawt a leh leng Pathian ahihna a pom a. Kei Pathian ka hi, kei lam a, kei a hon bel kha uleh chia hi, a gawt maimai ahi, Pathian in a. Huaiziak ahi, Old Testament Pathian hi, Pathian zai doh, Pathian i mul, bang leh mul i, hehpihna hau Pathian. Zai doh Pathian, hehpihna hau Pathian, hehpihna a ding. Chitna hau tak, lungnem tak, i chih kha, huai Old Testament Pathian hi. Hiai Pathian in leitung khovel mite a ding in a dan ana bawl a. Huai chu amah bete a ding a hinkhua, amah leng ana bawl sam ahi. Huai Egypt pathian bete na, Pharaoh bete na, ahihkeileh a dang, Pharaoh in pathian a chih teng, huaite bete na, hindan tuam a nei ua, kicheidan tuam a nei ua, tawndan tuam a nei ua, huai mah bang in a Amor te'n leng pathian tuam a nei ua, tawndan tuam a nei ua, a pathian uh dandan a hichi a om. Huchi ahihleh hiai mite'n a, Israel te'n a, namdangte kicheinate hiam, namdangte festival te hiam copy mawk leh a pathian uh be tou lai ding ahihman un a. Huaite copy hetlou a nam tuam liuliau a om ua, amah a ding a a siangthou theihna ding in a dan ana bawlsak a, festival te a pia a, mohnoh bawlna tuamtuamte a pia a, hunbite a pia a, kicheina ding a pia a. A chi tuamtuam ana pia, huai pen Pathian a khelhna ziak hilou in chin. Hiai mite Kanaan te bang a omlou ua, Egypt te bang a omlou ua, Moab te bang a omlou ua, Amon te bang a omlou nang in a Pathian in a dan ana khum a, kei hon bete a hiaite, hiai bang in a om ding ua. Kei a tuam ahi ding ua. Kei amau Pathian ka hi ding a, amau ka mite ahi ding ua. Chi in a relationship hoihtak nei in a ka om ding uh, ana chi. Leh hiaite'n a dan zong zong mahmah lou. Huaiziak tak in a mihing khelhna neilou in hiaite a hon tat ngai a, huaiziak tak a Jesu Khrist Pathian, khelhna neilou Pathian, hiai leitung a hong piang a. Huai a Old Testament Pathian hihna bangkim nei, amah bangbang himahleh, hiai leitung a hong teng, leitung a mihing bangbang a hong om suk, leitung a Mikhialte lak a hong om. Huai Pathian, Jesu Khrist, eite tan dia hong pai. Huai hong pai kei leh huai a, Israelte dan dungzui a hi, mihing kuamah tangtawn a bukimna nei chih omlou ding. Bukimna nei chih omlou ding. A ziak chu khauh lou mahmah in a, hiai Pathian in a, hiai Pathian in a, kei ka siangthou bangin nou leng na siangthou ding uh ahi, ka mite na hi ding uh, kei a na hi ding uh, kei a tuam na hi ding uh, mite na copy lou ding ahi. Na kichei dan uh hiai ahi ding a, na tawn dan uh hiai ahi ding a, hiaite na ne thei ding ua, hiaite na ne thei kei ding ua chia ana pia. Ana pia huaiziak a, sakhaw dangte nek teng, a bang e tengteng khong i va nek theih pen hi, i Pathian a chihtak louhna hi, a dikdik ka gen in a. Pathian khat in a tawn dan khat nei, deihdan nei. Huai Pathian dangte deihdan pen. En, tulai dan a ka chih a i va copy pen hi. Pathian deihdan hi zenzen lou hi. Amau Pathian te'n leng ei tawn dan hon copy te. Kipahpih tuan hetlou ve. Chih lai in a, Jesu Khrist a hong piang a, Jesu Khrist pen hi chituam mah, hiai leitung khovel a sakhaw tampi ana om a, huaite tungtawn in tawn dan tampi ana om a, huaite tungtawn in a, biakna tuamtuam om a. Hileh hiai Jesu Khrist Pathian a chituamna chu bang ahia chi, huai a Yahweh Pathian, Old Testament Pathian, mihing hong suak, Trinity toh kaibuai kei maw. Mihing a hong piang. Pathian, mihing a hong piang in, mihing. A chituamna mahmah chu, a pian. A pian. Mihing a hong piang. Mihing a hong piang in, huai kia leng hi. Mihing mi teng hong hi. Khelhna chih lou. Khelhna chih lou. Siangthou taka mihing hinkhua ka zang. Gilkial thei, kipahna nei thei. Mihing bukim. Huaiziak taka mihingte hong tan thei, hong tan thei ahi. Chih hi, i theih leh uthuai sa. Christianity, Pathian, Jesu Khrist pen hi. Huchi kin ka ngaihtuah. Belhtak Pathian hi diam. Belhtak Pathian hi diam, ka koihna chu, chiam in gen zual ka leh. Survive mawk hi chu hiai Pathian. Greek philosophy sang petmah om lai a, hiai leitung a hong pawt a, leitung a hong piang a, Pathian ahihna, Mosia a hong piang a, mihing bangmah hong piang a, si a, thou nawn. Amah a gingtate hi, Laisiangthou pipi om mahleh, Paul a te, Paul a te loi khong. A gingta lou a, na pang masa lei chu maw. A gingta masate hi, mi mawl chikchik khong, khelhna bukim, khelhna lam a na lutsate khong, Matthew te khong, tax collector chihte khong, kizuaknute khong. Mi mawl chikchik in hichia Pathian ana gingta un chin, Jesu Khrist ana gingta un chin. Mit zok mawngmawng lou. Huai mit zok mawngmawng lou, Pathian Jesu Khrist kha a thupi dan. Muslim om a. Hiai a. Israel te lou e, Juda te lou a. Diktatna lam a thupi petmah mihing et dan a. Morality chih a siangthou petmah. Tangval hi a, nungak hitaleh, pasal neilou chu siangthou hi mai. Siangthou lou leh koih lou hi mu. Hi mai. Huai lak a siangthou, huai lak a hiai Jesu Khrist lam tuam hun zui i chih chiang a hi, huai survive lou zou kei leh kilawm hi chu. Huaiziak takin a, Jesu Khrist kha ana dal mahmah ua, Juda te bangin a, a dal ua, Roman te bangin a dal ua, Greek philosophy Pathian thu lam ah leng, hiai Pathian i thei mawngmawng lou ding ahi chi'n ana dal ua. Huai Pathian hi maw leh, Juda te kumpi hi maw leh, amau Rom te lalgam kek zang zou di hi chih khong leh, ana lau ua. Ana lau mahmah, khat ten politics ziakin ana that ua, khat ten amau sakhua kaisetu in a koih ua, huaiziakin a that ua. Hileh hiai Jesu Khrist kha hing thouthou ahi, hing thouthou, hing. Amah sel zoh vual lou dia om in chi. Mihing a hihna a thupi mahmah. A Pathian hihna. Amah gintate, amah gintakna sem zoh vual lou ding mai. A sakhua, ana dou a, leh dou zoh vual lou ding. Huchiang un, huai Pathian ahi a. Huchi ka gen a chu huai kawm a survive zou bang chu thupi petmah ding ahi. Huai hun lai in a, Gamaliel kiang a va pai ua Judate. Hiai, mi kikou koute, Jesu Khrist gingtate loi. Bangchi di mai kei ua. Va dong, a tawptawp a chu va dong ua hi, a that khit nung a. Jesu Khrist a that khit nung a leh amah zui, amah nungzuite lungke tuan lou a zui thouthou ahi ziak ua. Hi dan chi gawt, dan chi teng a gawt ua. A chi tuamtuam a zong a gawt ua. Stephen te loi hong deng lum ua. Hilele, si mahmah zui thouthou huai lai in a, Gamaliel, sakhua lam a mi thupi pente lak a khat. Huai kiang a va pai ua. Hiaite loi bangchi di ka hi. Hiaite loi mah uh kong mi chi nong sak. A ziak chu bang ziak ahia chih leh, nidang a leh chia kei Messia ka hi na chi leh om thou ahi. Huaite khai china hun khat lai na china lum ut ut ua. Amau leh amau a khai chia dai leh hi. Huaiziak a hiai, Jesu Khrist chih, huai gingtate leh. Mihing a kipat kipan ahihleh china hong hethet di ua tawp chiang a chu bei mai ding ahi, a chi a. Hilele, Pathian a kipan ahihleh zaw dou leu chin leng na dou zou kei ding. Dou leu chin leng na dou zou kei ding, ana chi a Gamaliel. Judate a ding a, sakhua lam a mi muanhuai pente lak a khat in a. Huai ana chi a. Dou zou lou a om tu tan a. Sakhua tengteng lak a a tam pen hi lai sam ahi. A khanghat pen Muslim hi toh leh. A tam pen pen Christianity, Jesu Khrist gingtu ahi ziakin. Huai Gamaliel thugen a kipat in a ngaihtuah ta leh. Biblical takin a gen ta leh. Jesu Khrist kha tungnung pen ahi. Bangmah in a dou zou lou. Leitung khua van nuai a kumpi thupi penpente leh ana dou zou lou ahi. Tua Jesu hiai khovel a Pathian tampi om a. Pathian tampite lak a bangziak a tel sese hia chih leh, amah Pathian, Pathian mihing hong suak a, Pathian a kik ahihman a, a thupi Pathian ahi. Leitung a pathian dangte en leu chin, Allah chih lou. A dangte hi Zeus i chihte, Rome, hiai Greek philosophy a pathiante. Hiai Avenger khong, Marvel, a tuamtuamte loi maw. Novel, movie khong en en leu chin, Greek pathiante kidouna khong maimai chu maw. I et et te loi uh kha, a dikdik a gen a. Huaite loi khong i et leh hi, huaite loi kipan a Greek pathiante hi mihing suak lou uh ahi. Greek pathiante mihing a suak kei ua. Mihing toh leh kipawl tektak theilou. Mihingte lak ah leh hinkhua zang thei taktak lou. Huaiziak tak a Hermes kichi poimoh in chin, amau lak ah. Zeus om a, Zeus pathian i chih khong, Diana pathian i chihte leh khong, Apollo i chihte khong, a dangdang, huai pathian tampi om un chin, huai pathiante hong committee chiang ua hi, thu thil khat a gen chiang ua hi, mihingte hong houpih ut uh chu, mihingte a houpih ut chiang ua hi, mihingte pau a gen theilou ahih ziak ua hi, huai mihing pau a gen dia Hermes hong zang un chin, huai pathiante lungsim, pathiante thiltupte kha mihing lak ah kha Hermes in va puak zel, mihingte lak ah va gen zel. Huaiziak a Greek pathiante i chih kha a diktak a mihing hilou, mihing toh leh kivaihawm khawm theilou ahi ua. Huaiziak tak a leng amah betu kiam mai ahi, bei mai, mythology ahi a, bawltawm pathian hi mai ahi, bawltawm pathian. Jesu Khrist Pathian pen ahihleh mythology hilou a, a taktak mihing hong suak, huai mihing Pathian, Pathian mihing hong suak a, mihing tan ding a hong suak ana hi dan ahi. A dang pathiante, Krishna te, a dangdang i chihte leng mihing mah, Buddha i chih leng mihing maw leh. Mihing ngen ngen saptuam sahkhua dang pathiante leh mi thupite i chih kha mihing ngen ngen hi'n chin, Pathian ka hi kichi omlou. A tawptawp a Pathian tung, Krishna bang en leu chin, bangchi si bem bum mai. Zara kichi khat in a, hiai Krishna kha Mahabharata a kigelh dan a i et leh, Krishna kha meditation nei, chi ni, fianrial ṭawngṭai a chihte uh hinteh. Gamlak ah thumna nei a leh, huchia om a leh, dai zek a thumna nei a meditation nei, huchia om a leh, Zara kichi in va tuak kha in chin, sakhi sa kaplum. Thala kaplum in chin. Huai tak a hi a kha in mihing pumpi pawtsan ahi. Sihna bei, bei hilhel, si hilhel maw kei chu hiai. Mihing ngen ngen, huai amau Pathian a suahsak uh. Amau gingtuten Pathian a suahsak uh ahi a. Hing thak chih leng om mawngmawng lou. Hing thak chih leng om mawngmawng lou. A pian dan hi mi mua, mihing mah a piang un, huai kha, chia, mi hoih lou mah amau un amau zuitu hon nei uh. Mi hoih lua un, zuitu hon nei. Huchi khong hi maimai uh hi, gingtu dangte, sahkhua dangte, Pathiante, Buddha i chihte, Krishna i chihte, Sita i chihte leng mihing ngen. A taktak ahi uleh, hi lai huai leng, amau tangthu bu a kigelh dan maw. Hileh ei Pathian i chih pen hi, Jesu Khrist pen Pathian mihing suak. A pian dan leng mihing bang a leng piang tuan lou hileh mihing a hong piang. Pian dan tuam a hong piang. Huai banah, khat nawn chu, tantu. Sahkhua dangte tengteng in tantu neilou uh ahi. A role uh en lechin, tantu kichi himhim omlou. Bangchibang a pianthakna om ahia chih leh, Buddhism te leh hi thou, Buddhist te leh hi thou, a pathiante un tan theilou. Lampi hilh in chin, huai lampi a tot du hi mai. Hindu te leng hi thou. Mihing hoih, na hoih sep a kinga. Mihing na hoih sep a kinga. Na hoih na sep tam zaw phot a leh, huai Pathian in reward hon pe di. Amau pathiante in reward hon pe di. Hiai ah, Buddhist te pathian i chihte, Buddhist sahkhua. Na hoih na sep tam zaw a, na mi git zaw khop a, na hoih mihing na hihna, na hoih zou khop a leh, a tawptawp chiang a, a tawptawp chiang a huai a nirvana i chih maw, mihing bukimna, a tawpna tan tung thei. Hileh huai tan tung dia hi, mihing a khelhna om pen paihkhiat chih om theilou himhim. A paikhetu ding leng omlou a. Huai a mihing utna, mihing deuhgawlnate, huaite tengteng a nelhsiah thei Pathian khat leh hilou. Hindu te Pathian in leng nelhsiah theilou a, Muslim te Pathian in leng nelhsiah theilou a, hi, Buddhist te Pathian in leng nelhsiah theilou. Amau sahkhua ah en leuchin, hiai sahkhua tengteng, amau leh amau a kilawh du hi mai. Hileh mihing khelhna pum di mah hi ziak ahi, mihing amah leh amah kilawh thei omlou. Huai a pathiante leh a panpih thei om tuanlou. Huchi kha hi mawk e chu mihingte. Hileh ei Pathian, khelhna om tawk leh leng khelhna ngaizam Pathian chi zenzen lou ka hi. Hileh leng Jesu Khrist kha huaiziak taka tantu ahihna. Pathian dangte sanga tuamna mah, amah chu tantu ahihna. Bangziak ahia Jesu Khrist in hong tan ahi chu. Mihingte bukimna dite tengteng, a poimohte tengteng mihing amau a bukim theilou ahihman ua hi, Jesu Khrist bukim in ei tang a hong si. Huai a sihna tungtawn a en ama bukimna kinei. Ama bukimna kinei in. Huaiziak a ei, tuni a, kei mikhial ka hih lai a, Jesu Khrist bukimna, Jesu Khrist tatna ziak a Pathian hotdamna tang ding kei chu. Hindu sahkhua huai omlou. Nang na khelh a, na khelh tan a na hoih zawkna a tam zawk a leh, i piang nawn di. Khatveite piang nawn di. Hileh leng, bangin na piang dia chih kitheilou. Hindu mah a piang di maw, amau sakhua kalh ta leh. Hindu mah a piang di maw, huai Pathian in a reward kha. Hindu mah a piang di bang hita leh, Hindu te hiai zah chauh pha uh maw tu tan a. Sakhua dang khong a leh piang uh hi mai thei ahi. Ahihkeileh Hindu mah a piang kik kik hi leh uh chu tam lou mahmah di uh, ahihkeileh vok khong bawng khong a piang tam lou mahmah uh ei diam a. Huchi leng hi mai thei maw. A ziak chu mihing hoih bukim chih omlou ahih ziak a, i hoihlouhna tam zaw teitei ahih ziak a. Hoihlouhna tam zaw na chu ka ngaih ding ahi a. Lam lam i pia leh zat hi. Aw, chi chi a ka pa leh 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 zat hi. Bang ziak ahia chih leh, Hindu sakhua ah hoih bukim chih omlou a, huaiziak a circle kipai, kipeipei mai di, kipeipei mai di. Hoih bukim huai hon, a hoih bukim sak thei di omlou. Muslim te leng huai hi thou, hoih bukim chih om theilou. Mihing a sih ma tan a teh theilou. Ei chu kei tun si leng leh vangam kai di chih kithei kei chu. Nang leh si lechin leng vangam kai di chih kithei nei chu bang ziak in a. Na hoihlouhna zahzah hong it tu, hon tantu Jesu Khrist ahih ziak in a. Hiai mahmah hi, sakhua dangte sang a huai i Pathian a thupi zawkna. Midangte'n a, hiai mipa zaw hoih kei lua a chih concession om theilou himhim. Ei a chu huai om thei. Huaiziak a, a chang a i gen a lauhuai mahmah chu, i hoihlouh kawmkawm a Jesu Khrist hoihna kitang, a tangte hih ziak ahi. Huai Jesu Khrist bel lou theilou hi dan ahi zaw a. Sakhua dang a va pai aw. Huai sakhuate, sakhua Pathian in a ngiat mu zou mawngmawng lou di. A ziak chu mihing a khelhna om ahihman in a. Hileh Jesu Khrist ah Pathian in a ngiat Jesu Khrist tungtawn a kimu thei. Huaiziak tak a Jesu Khrist in kei a lampi ka hi. Kei tawn lou in Pathian kiang a kuamah pai kei ding a ziak chu mihing khelhna bukim ahih ziak in a, khelhna lam a bukim ahih ziak in a. Hindu te leng a tawp tung om nailou pi a. Buddhist te leng hi thou. Huai a enlightenment kichi tan. Hi thei mawngmawng lou hi, amau sakhua kha bing hi mai. Bing hi mai. Mihing huai tan tung thei omlou ahihman in a. Huai ban a Jesu Khrist a tuam nawnna mahmah hi, sakhua dang pathiante sang a tuam nawnna chu relationship, relationship. Kitanauna, kichimatna. Namdang pathiante tengteng hi mihingte toh kichimat omlou ahi. Mihingte'n a pahtawi di uh, ahihkeileh mihingte'n a kipahsak di uh, a biak di uh. Huai kha hi mai. Leh ei Jesu Khrist pen ahihleh, amah toh ton, ei amah a, i sunga hong teng Kha Siangthou a. Huai Jesu Khrist neite i hi a. Huai Jesu Khrist bete i hi a. Huai kha poimoh mahmah. A ziak chu bangchi ahia chih leh, namdang pathiante tengteng mihingte laka teng hilou ahi. Mihing Pathian hon suak a, hichia kha mun tuam a teng hi mai uh ahi. Amau ngaih, amau ginna. Himahleh ei Pathian en vengveng leuchin, bang a Jesu Khrist kha en leuchin, Immanuel, Pathian i laka a teng, sa mahmah a mihing hong suak. Mihing bukimlouhna tengteng huai bukimlouhna toh hong piang. Khelhna chih lou. Mihing bukimlouhna, ei bukimlouhna tengteng. Huaiziak taka ei bukimlouhnate hon theihpih a, hon hehpih thei Pathian kinei. Ei laka teng. Huchi huai kia leng a sih nung a, bang a hon piak i chih leh, Kha Siangthou. Huai Kha Siangthou tungtawn a i sunga hong teng. Sakhaw dangte pathiante hichi omlou, relationship omlou. Ei Pathian chu, Jesu Khrist chu huaiziak a namdangte pathian sanga thupi zawkna. Tuni tan a ka sunga kei lam ka kiman nak leh, hiai mun a Jesu Khrist om gige, Kha Siangthou om gige. Huai hi i Pathian a chituamna hi, Khristiante chituamna hi. A dang nawn khat, i Bible Pathian leh namdangte pathian. I Bible Pathian hi, pathiante tengteng laka thupi zawkna chu, thil tung di a genkhol. Thil tung di a genkholte tengteng tung khin chih theih phial. Tawmchik tung nailou, second coming i chihte maw. Huaite tung nailou hi mai. A dangte tamzaw tham tung ta, 3500, genkholhna 3500 om a, i Bible ah, rough taka sut in a, huai laka 2500, 2500 val bukim ta. A bukim lou tawmchik, a bukim lou tamzaw tham tham 1000 khong om lai na chi kha di ua. Huai laka 900 phial hi, huai a second coming nung lam a di ahi a. Huaiziak a hi, nai omlou mahmah ta hi. Bukim di. Nam sakhaw dangte a huai om theilou himhim. Huai om theilou himhim a. Huai banah, a pathiante uh, dene i gen zual, a pathiante uh a si ua, mihing bangin a thou nawn uh, kha bangin a thou nawn uh, chih omlou a. Ei Pathian ahihleh thou nawn ahi. Mihing ahihna a si hi lel ahi. Hileh Pathian ahihna, mi ahihna silou. Huaiziak a tutan a i Jesu Khrist hing. Huchi leh sakhaw dang tampi bangziak a om ahia i chi kha ding a. Pathian tampi bangziak a om ahi ding a. Pathian in a, Setan in a, hiai Pathian toh mihingte kizop ding nak deihlouh lou mahmah ahihman in a, nak deihlouh lou mahmah ahihman in a, Pathian bangbang a kilak in mite laka chit uh, mite laka Pathian di bawl, a Pathian duh bawl huai hi lel ahi. A dang a thupina bangmah omlou. Huai i biakpa Pathian a kipat a mihingte a pi khiat theihna dia sakhua bawl, Pathian bawl, huai Setan hi lel ahi. A dang a ziak di omlou, sakhua tampi a om. Huchiin gen leh, ei laka Jesu Khrist challenge thei, Jesu Khrist chou thei Zomite laka mi khat om kua, Pauchin Hau ei chu maw leh. Na zang e uh hia? Pauchin Hau, Laipian Pawl i chihte. Laipian Pawl i chihte kha Jesu Khrist gingta nailou ei chu. Ei pau bangbang, ei pau zang uh maw. Chi kha khong a, a pam khong a, huai laka tam a tam uh ahi. I Laipian i chihte hi, ken nidang lai tangthu ka sa a. 1998 a GBC ka lut tung in a, ministry ka paina ua, damdawi in a ka va giak kha. Damlou, kuate dia mah chih leh ka thei nawn kei a. Damlou giahpih in a, i damdawi in a ka om uai chia, a panpih tuaktuak panpih hi mai uai a, counseling khong ka neihna ua pite khat. I, nou bang saptuam a na om ua ka chih zenzen leh kou bel Laipian hi ung e chi. Om lai maw chia ka nui leh nak he lou tel. A taktak, thutak thei leh chin nui kei ni te hon chi. Huai bang Khamtung gam a, Chin State khong a, Pathian thu hong lut a. Mizoram khong a Pathian thu a lut a, Manipur a lut nai kei a. Huai lai vel a Jesu Khrist in gam nakpi taka ei laka a kek lai in a, 1900 kum in a, mengmuhna a nei a, hiai Pauchin Hau in mengmuhna a nei a, lai khong leh kipia maw leh, script i chih lai. Hiai ABC chih dan deuh. Huai bang a leh, 1930 leh chih vel a hi, lai ana gelh uh ahi British ten. Nak thupi mahmah, Pauchin Hau lai i chih pen. Nidang a pawl 9, pawl 10 lak khong a subject a i tawi. Huai pen kha a taktak ana hi a. Huai kha mengmuhna, vision a Pathian in a piak ahi. A nihna a, a thugen khat mah bang ahia chih leh, huai Pathian in a dawi leh kaute Zogam a kipat a hawlkhiak di chi in, ama omna gam a chu hawlkhe zou mahmah dan ahi. Dawi leh kaute. Pathian bangbang a kilak hi mai hiai, Pauchin Hau laka kilak kha pen kha. Pathian bangbang a kilak hi mai. A nawn a dang a gen bang ahia chih leh, tumlam kumpi leh suahlam kumpi a kidou ding a, vanlengte zang ding ua, sik leng theite khong in a kidou di ua chi huai kha kha. Pauchin Hau in vision a mu a, Wright Brothers kichite'n aeroplane mu nailou uh ei chu. 1909 a mu pan hi a maw. I theih dan a, GK a, i theih dan a. Huai a kha man sik leng thei in a kidou di uh ana chi khin ta hi. A dik leng a dik a. Sik tai theite khong a tai di a, sik leng theite khong in a kidou di ua, ka mite, Zomite, ka mite hileh hiaite kidouna kal a, nin neng in a khum in a om ding uh a chi a. A dik leng a dik mahmah, Japan te leh British te, suahlam kumpi leh tumlam kumpi i gam a kidou a, a boundary a, chi ki om hi mai maw leh, ei lawi kha, i theihlouh kal a. Lehlam pang taka hoih mahmah chu sik tampi hong nawtsiat ua. I pu pa te'n sik ana mu hi tampi. Huaite ziak a naktak a kikhanglou zaw ahi. A dikdik a gen a. Ana dik ahi, hilele hiai mi, hiai lak a kilak Pathian pen hi, i biak pa Pathian, Old Testament Pathian ana hilou dan chu bang ziak ahia chih leh, aman hichia gen ahi a. Judate ading a honpa kua hi hiam i chih leh, Jesu Khrist ahi. Zomite ading a honpa kua i chih leh, Pau Cin Hau ahi. A chi a, huaiziakin a Pau Cin Hau hiai Laipian pawl kichite hi, bang chi a i chih leh, a thum chiang ua, ei thum bangbang a thum mah bang uh, amau leh lungzai pa, huai Pathian mah bia uh, kua Pathian a biak uh chih zaw thei khang. Ei Pathian toh kibang hi maithei, amau ngaihdan a. Hilele amau Pathian, ei Pathian a hilou dan chu bang ziak ahia chih leh, a tun lou du dan huai Pathian lak a, bang ziak ahia chih leh, Pau Cin Hau min in kon ngen hi. Pau Cin Hau min a ngen uh ei chu. Amau Zomite ading a Pau Cin Hau chi ua i chiang a. Huaiziak a i lak a hi, hichi bang leng a om thou. Tutan a 100% Christian e kichi kha dik tha lou ahi ei mite. I Christian kha mi lou hileh chu thutuam. Jesu Khrist gingta lou himhim. Jesu Khrist sang a i lak a mipil misiam Pau Cin Hau ngak gingta zaw leh, ai a, boundary kheng zek leu chin om ding ahi. Va zin a va et hoih phial ahi. A late khong uh leh va sut maw. A theology khong uh va sut. A late ua kipat a kithei di hi ziakin a. I la hi nakpi takin ginna na om a. Ai a, Eden pal lun lou bang tulsa thaksak ding chih khong. Nak thupi lua maw la a kha. Pathian thu ana kisel kha. Nak thupi lou pen mah. Huchi ahi a. Pathian. Huai mah bang a, sakhaw tuamtuam ah leng bang ziak a Pathian hong om a i chih leh, hiai Pau Cin Haute lak a bang ziak a i chih leh, Jesu Khrist in gam a hong kek toutou, a hon kek toutou a, Zomite tengteng Pathian Jesu Khrist gingtate ahih ding, huai dal a, Setan in a ma a Pau Cin Hau ana sep khol hinteh. Huai hi mai ahi, a dang dia ziak di omlou. Huai mah bang a sakhaw dangdangte leng huai Pathian dik a kipat a, a sel mang theihna ding a, huai Pathian dik dandan a, gintak huai taktak a Jesu Khrist dou dia, Setan in na sem a, a Pathian du bawlsak a, huai bang a kilak a, Pathian bang a kilak a, huai hi mai. A dang chu bangmah hilou in ka koih a. Huaiziak a i Jesu Khrist pen hi a dik pen. Old Testament Pathian. Huai incarnate hon piang a, hong piang a, khelhnate tengteng tan a, mihingte i khelhna tengteng toh Pathian kiang i zot theih a, bukimna i neih theih. Huai hi, sakhaw dangte Pathian te'n huai bukimna hon pe theilou ahi. Chih tan in a i gen dia, na lungkim dua mah chih chu ka thei kei a. Hiai tan in i gen dia, gen kum nop om hia. Kum nop om hia, i theih dandan in a i kikum lai di na ut uleh. Hun sak uh leh. I zah in a. I hun khakna ahi ta, i maban a huai ma deuh in a, i zingchiang nitak program hun di kon sim khe zual di. Hun kem heutupa Samuel Thanglian ding ahi ding a. Gelhluttu heutunu Zenkhanching, phatkhawmna thumna, sorry, patna thumna ka chihna hi. Hi, phatkhawmna thumna bang omsak dek maw. Patna thumna heutunu Chingnunmawi ahi ding a. Phatkhawmna worship team 2024 team a kaihna om ding a. Thilpiak latna Upa V Ginkhanmuan, phatna la Pamlunkim a kipan a om ding a. Huai ban ah seminar Youth and Christian Life, hiai i heutupa mah in a hon lui khe nawn ding a. Huai ban ah hun khakna Upa V Ginkhanmuan mah hi ding ahi. Ti huai ma, huai tawp ma deuh in a, tawp chiang a i singpi noute hon silsak ding a i doh zou tak a hon sil ding a i doh zouna group te i sep a. Amaute chauh silsak chih mawk chia, itna toh lainatna toh ana en a, ana silpih ding a i itna group te toh i sep khawm ahi. Tuna i hun khaktu ding, i Upa T Khumzabiak amah i sam ahi, i vek in a i ding tou di. om di. Toupa Pathian na hehpihna toh, tuzan a biakna program ka bawl bangbang uh, a bul apan in a tawp tan a Toupa'n na hon pia, na kiang kipak in kipahthu ka hon gen ahi. Na phatna la tungtawn bang in a, nangmah ka hon phat ua, huan a Toupa ka heutupa uh a kipat in a, na Pathianna, na chituamna leh tangtawn Pathian, Pathian khat kia omsun na hihna khawng sut in a seminar nuam tak mai ka ngaikhia ua, Toupa ka zakte uh, Toupa ka lungtang ua nei den thei dingin, ahihkeileh ka lungtang ua chibang a tuh a om a, tua mah Toupa pomkip thei dingin, Toupa nangman ka lungtang chiat uah nangman chibang na tuhsak dingin na panpihna ka hon ngen ahi. Huchiin a Toupa, tua ka tawp chiang un na vualzawlna dawn ding singpi ka nei ua, tuate leng na khut ah kon lan ahi. Na vualzawlna hoih pen toh biakna hon kikensak ta in, chiang na khut ah kikemsak in, kipahthu gen kawmin hon damtu Jesu min in kiang kong thum uhi. Amen.